E te iwi, kua waimarie tatou i te kupu whakaae a Willow Jean Prime o Reipa kia tae mai ia ki te whakapuaki mai i ōna whakaaro ki ngā take tōrangapū o te wā kei taku rangatira tēnā koe. Kia ora, tēnā koe. Rawe, rawe, kei konei koe e noho ana, ā, te rā inanahi. Anō nei he moumou taima tā Nāhinara karanga hui kāri takahurihia Christopher Luxon, engari, he pai ki au te kōrero a Tini Molyneux i runga i te karere inanahi. Anō nei he perehana tēnei ki a koutou o te taha mauī o te whare, nē? Oh, āe, e kai ana rātou i a rātou anō, te Pāti Nahinara. Ā, kāhore i takahurihia tō rātou kaiārahi a Christopher Luxon inanahi, engari ka taea e tātou te motu te pērā a te Noema, nē? Ā, nō reira, ā, ko te mate kē, kāhore rātou e aro ana ki ngā Kaupapa nui ki ngā kaipōti i tēnei wā, e pēhi ana i ngā kaipōti i tēnei wā, arā ko te kore mahi, arā ko te kore whare, arā ko te nui o ngā nama, ā, ko tō rātou aronga, ko tō rātou anō tūranga mahi, nē? Ā, nō reira, he maumau taima tēnei kāwanatanga, ko taku kōrero, tīnihia tēnei kāwanatanga hei te Noema. Hei te Noema, E ai ki a koe, ā, kei a tātou te tikanga mēnā ka pana tātou i tēnei kāwanatanga. Pai tēnā kōrero hei ārahi i a tāua ki te kaupapa e whai ake nei ko ngā tatauranga tōrangapū o te wā. Nā te mea, he ai ki ngā tatauranga ko koutou ka kāwanatanga. I tēnei wā nei he ai ki ngā tatauranga engari me mahi tahi ki ētahi kia kāwanatanga anō ai koutou. Ā, ko ēhea hoki ngā rōpū E pai ana ki a koutou kia mahi tahi koutou ki a rātou, ko ēhea ngā rōpū hei aha atu mā koutou? Tuatahi, e kaha ana mātou te whai i ngā pōti you know, katoa. Ā, kāhore mātou e whakahīhī ana, engari he pai te kite i ngā tatauranga, ā, kei te pai haere a Te Rōpū Reipa. Ā, kua whakatakoto te kaupapa a Chris Hipkins, kahore mātou o te Rōpū Reipa e mahi ngātahi ana ki ngā pāti o tēnei kāwanatanga, arā ko Nahinara, ko act, ko Aotearoa Tuatahi hoki. Kua whakakorengia tērā. Ā, ērā atu o ngā pāti, ā, wai ka hua, wai ka tohu, ā te whiringa pōti ka kite ko wai ngā pāti ka hau atu ki te Whare Pāremata, ka kōrero ki ngā pāti i whiwhi i ngā pōti. Ā, you know, ko ngā pāti o te rewhe. Me, e, e kāwanatanga ai koutou, me pōti te tangata. Engari, nāu te iwi i whakaoho ki tētahi momo raruraru e pā ana ā, ki ngā tikanga pōti me, me te rārangi, ngā rārangi pōti o tēnei whenua i te mea, i nekehia tō ingoa i te rārangi pōti Māori ki te rārangi pōti dormant nei, engari kāre koe i mōhio, kāre koe i whakamōhiotia, nō reira, Āe rānei he whānui tēnei raruraru, he raruraru rānei i pā kau noa ake ki a koe anake? Oh, i whakaaro ahau tērā pea ko ahau anake, ā, i tino ohorere au te tirohia waku kōrero i runga i te ipurangi, hei tā ngā kōrero kīhai anō ahau kia rēhita, ā, ko taku pātai, ei, he mema pāremata ahau, mōhio ana ahau kei runga i te rārangi pōti taku ingoa. Ā, engari i whakawhiti taku ingoa ki tētahi atu rārangi, arā, ko te rārangi dormant me kī. Ā, kīhai rātou i whakamōhio mai ki ahau kua pērā, ā, nō reira i pātai atu ahau ki a rātou, tokohia ngā Māori i, ā, neke ki tētahi, o whakawhiti ki tē, tērā rārangi, ā, e ai ki a rātou, Tata ki te 5,000 ngā Māori mai te Maehe i tēnei tau ki te Hūrae kua whakawhiti ki tērā rārangi, nō reira kia mataara e te iwi, ā, tirohia ō kōrero i runga i te rārangi pōti, kia tika ō kōrero i runga i te rārangi pōti. Ā, nā ngā tīni, mahi tinihanga a tēnei kāwanatanga te tīni i te ture, ā, mō te pōti i tēnei tau. Taukuri, e. E tika ana kia whakamataaratia ngā kaipōti Māori ki tēnei tū āhuatanga kei pā ki a rātou. Kei konei koe, kei Tāmaki Makaurau nei koe i tēnei wā nei, te aho nei he nui ngā mahi kei mua i a koe, nō reira Willow Jean, kōrerohia mai he aha ō kaupapa kei mua i a koe ā ēnei rā tata e tū mai nei. Āe, well, a te pō nei, he hui nui kei Tāmaki ki te Uru, ā, nā Phil Twyford i karanga tētahi hui e pā ana ki te hōhipere i Waitākere, ā, nā te. Ngā, nā ngā take kua puta mai, kua rongo i runga i ngā tiriti e pā ana ki, ā, ngā nēhi, ngā kaimahi i roto i te hōhipere, nō reira, he hui nui ā te pō nei, ā, ki taku mōhio neke atu i te 100, 200 tāngata pea ka tae atu ki tērā hui. Ā, so, wērā momo hui i roto i te hāpori i tēnei wiki, ina pō tētahi, ā, hui i Takapuna, ā, mō ngā, ā, tamariki, ā, kei raro i ngā pēhitanga o te wā, ngā taimahatanga, te pōharatanga. Ā, i te Mane i tū tētahi hui, ā, mō te mahi taha i a Shannon Halbert, ā, me, ā, tō mātou kaupapa here o te Apprenticeship Boost. Ā, nō reira, ko tērā ngā mahi i tēnei wiki. Ā, ko mātou te rōpū Reipa e aro pū ana ki ngā kaupapa nui mō wā tātou whānau. Ka mau te wehi e hoa, tau, tau, Taku kōrero i ngā wā katoa. Ka rongo ana au i a koutou e kōrero ana mō ā koutou mahi ka whakaaro kei nō hea ō koutou kaha. Nō hea ō koutou kaha kia haere koutou ki ēnei hui maha, kia whakatutuki koutou i ēnei karanga maha, kia tae koe koutou ki mea wāhi, ki mea wāhi. Anei, i tae mai koe ki te karere i te rā nei ki te whakatutuki i tēnei karanga. Ka mihi te ngākau ki a koe. Tēnā koe e te tuahine Willow Jean Prime mō Reipa. Rawe, tēnā koe. Mō te iwi. Mō te, ooh, ka pai tēnā, koirā te slogan a Reipa i tēnei tau. Hoi anō.